Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh, ama khan ekta good news dikhibo pari ase aro hunibo pari ase social media te aro alag alag YouTube te aro platform te ama khan ekta good news tu hunibo pari ase aro dikhibo pari ase. Etu la opor te ki good news ase, etu tu hoile ki ase ama khan sabo. Etu ke nasa age te first te moikhan PM Kisan laga poisa release kura laga installment etu apni khan ke first te koi dibo. Varanasi te 17 installment tu hoile 18 June 2024 te etu tu hoile release kurise. Aro 18 installment tu hoile Prime Minister para PM Kisan laga scheme tu hoile 5th October 2024 te Washim Maharashtra te release kura tu ama khan dikhibo pari ase. Etu khan sob tu ki program function thake, specially Agriculture Welfare Society etu khan laga opor te Kisan laga ekta program function nishina, etu nishina time te hi PM Kisan laga installment tu release kure. Yate tu hoile The Times of India yate bi ama khan dikhibo pari ase. Prime Minister Narendra Modi likely to visit Bhagalpur on February 24. Ena koina ama khan dikhibo pari ase. Aro koa nishina alag alag news channel te aro alag alag social media platform te ama khan dikhibo pari ase. Yate bi PM Modi to inaugurate several project in Bihar, Bhagalpur on February 24, eneka ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile alag alag social media te, news channel te, YouTube te, eneka alag alag platform te dikhibo pari ase aro hunibo pari ase. Etu karne apni khan ke etu bi koi di ase. Aro next te sabo. Yate bi ama khan dikhibo pari ase, Agriculture Minister Mangal Pandey para koise ki several development project to inaugurate kuribo karne Prime Minister to hoile Bihar Bhagalpur te etu visit kuribole laga program to ase, eneka confirmation news dia to dikhibo pari ase. Aro next te sabo. Yate toh hoile koa nishina, Prime Minister Narendra Modi is likely to visit Bhagalpur on February 24, said Union Minister for Agriculture and Farmer Welfare Shivraj Singh Chauhan here on Friday. Shivraj Singh Chauhan toh hoile Union Minister Agriculture aro Farmer Welfare laga Union Minister ase, tai para koa hisab te apni khan ke yate dikhai di ase. Etu tu hoile 25-26 fiscal year te ki ase, etu tu hoile Krishi Unnati Yojana, KUY, etu la opor te upcoming Union Budget 2025-26 fiscal year, etu karne tate tu hoile center para tu hoile minimum support price, MSP, etu tu hoile variety of pulses like urad, masur, moong aro arhar, etu khan laga bi fix kuribole laga etu bi koi dibole karne function program tu tate thakibole ase. Etu time te tu hoile tai khan para koa hisab te, as to the proposed visit of the Prime Minister to Bhagalpur on February 24, Chauhan said that, etu Union Minister para koise ki, on that day, he would transfer the Kisan Samman Nidhi Yojana money to the account of farmers. Etu time te kisan khan logote poisa bi transfer kuri dibo koina ase. Etu time te eman poisa, eman crore, eman beneficiary logote eman amount tu pothabo koina 19 installment koina tu dia nai. Hoile bi takhan para yate koa hisab te etu tu hoile utu din te transfer kuri dibo. Eneka laga ama khan khobor tu dikhibo pari ase aro hunibo pari ase. Etu tu hoile takhan para yate dia hisab te hoile tu aro poila laga installment 17 aro 18 laga installment bi eneka laga program function te nohole festive season te ena nishina te takhan para tu hoile transfer kuri thakishe farmer khan logote. Etu hisab te aji etu program function te pabo nishina dikhibo pari ase. Etu laga hisab te ama khan akha kuri thakibo. Etu para tu hoile Bhagalpur te February 24 te etu poisa tu farmer laga poisa tu pabo koina takhan yate koa hisab te aro dikha hisab te apni khan ke etu news tu update kuri di ase. Ama khan akha kuri thakibo etu February 24 te 19 installment pabo takhan program function loi kena koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.